Ydych chi wedi cael digon y hustle a bustle dinas? Eisiau byw bywyd symlach, arafach, rafach? Peth gret o gweithio'n gytre, sy'n rhaid chi byw yn agos i'ch gweithle. So, beth am dreial? Cymru! Tywydd o hyd yn braf. Mae'r locals yn gredig. Fuck off. Mae'n hawdd ffindo'ch paradwys bach eich hun. Mae'r dŵr yn fyr. Wel, does un man yn debyg i... Gymru! Dewch traw, gyda golau feidd godidog a tai lots chepach na Llundain. Fun fact, mae cyflo cyfartaledd Cymru lot yn llai na un Lloegr, so wnewch chi siŵr i gael tŷ bach grand gyda locals bach yn noying na. Wel, peidwch y ffoeni, fydd y locals fel i ffordd o ti anyway. A cofiwch, chi ddim moyn byw ma'n ystod y gaeaf, so wnewch yn siŵr bod chi rywle pell, pell y ffwrdd bryd ni. Mae di ni bobl gyfoethog y dinas, gymaint o dau, ni nod i dechrau rafel nhw off. Peth am Gymru fel sneb rili yn siarad Cymraeg yn ymwedig yn ardaloedd pen llun y sy'n gyfyrddin. Mae'r rwyddion jyst na decoration, really. Nice touch. Vintage. Tŷ coch. Oh, right, OK, you mean tŷ coch. Yeah, yeah, I know it. Tidrwth. Oh, Newport. Yeah, yeah, I know that one. Apple. Oh, yeah, I love their first album. Yeah, yeah, really good. A peidwch y ffoeni am yr iaith. Wel, heb lab eich chi'n pub yn sar neb yr daron. Mae digon anodd deall beth mae'r locals na gweud yn sobor. Heb sôn pan mwyn bod ar yr eil. Peth gret yn brynu di yng Nghymru. Mae'n gael snail be bynnag ti moyn. Cerdded lawr stryd a esgus ddim gweld y car tu ôl ti? Go for it! Gadael oed y rybys ar y traeth ar ôl y barbecue? Yeah, gwrs gei di. Dynistio gobaith pobl lleol o fagu plant yn y lle mwyn wedi tyfu lan sy'n subsequently yn destroio canrifoedd y dryddodiad. You'll be rude not to! Felly, prynwch di yng Nghymru heddi, achos os yw pobl cyfoethog ffili mwynhau Cymru, pwy sydd?